Pamela Franco lanza tremendo misil a la esposa de Cristian Cueva ahora que se saben que ambos están en Trujillo. Pamela Franco sacó su artillería desde Europa y decidió arremeter contra la esposa de Cristian Cueva, quien también ha hecho lo propio en sus redes sociales, pues ella no se deja aminalar por nadie y menos por la amante de su esposo. Y es que Pamela Franco nuevamente utilizó sus redes sociales para enviar estas indirectas bastante directas para Pamela López. Y es que el día de hoy se está celebrando el cumpleaños de uno de los hijos de Pamela López y Cristian Cueva, y al parecer el Chato se aparecería en esta celebración. Esta información le ha llegado a Pamela Franco y ella ha decidido arremeter con todo contra su hermanita. La diferencia entre tú y yo es que tú aparentas ser buena persona, pero por dentro eres una M. En cambio, yo aparento ser una M, pero no es necesario decir lo que realmente soy, porque el que sabe, sabe, comenzó diciendo Pamela Franco. Ah, ya sé, no me digas, vienes a rogarle a Pablo. No, claro que no. Para rogar estás tú. ¿Para qué desearles el mal? Suficiente tienen con aparentar una felicidad que no existe. Cristian Cueva reaparece y hace tremendo saludo a una tal Pamela en medio de rumores de amorío con Pamela Franco. El futbolista Cristian Cueva sigue haciendo de las suyas en su tierra Trujillo, y es que no hay fin de semana en el que el Chato se vaya a festejar su soltería. Más aún que no tiene cerca a Pamela López ni mucho menos a Pamela Franco. Pues al futbolista poco o nada le está importando oficializar a Pamela Franco. Sin embargo, el día de hoy reapareció mediante sus redes sociales haciéndole un saludo a una tal Pamela. Y es que hoy, 19 de julio, cumple años su segunda hija con Pamela López. Primero, la primogénita de López saludó a su pequeña hermana y nos dimos con la sorpresa que lleva el nombre de su amante y esposa. ¡Feliz cumpleaños a la princesa de la casa, Yana Pamela, te amo!, escribió Fabiana, a lo que Cristian Cueva, loca. ¡Feliz cumpleaños, princesita, que Dios te me cuide, siempre eres el amor en persona, te amo, hijita!, fue el saludo de Cristian Cueva. ¿Es acaso que el futbolista le puso Pamela para recordar siempre a su amante?